Hello, selamat pagi semua. Okey, nama berita bala madik. Okey, begulai baru dengan aku Coach Peter buat channel YouTube aku. Okey, ke pagi tu aku ngajar siku biak. Iya kakak test hari 2 elok, hari 2 minggu baru, 29 hari bulan. Sehari tu hari ke penudi iya belajar. Sebedau iya ujian hari 2 elok. Utai ke gaga iya perfect magang sekumbai ke belajar anang maya iya test CPJ la iya ti nya iya enda ingat utai ke didajar ke kelaba tu. Tumu iya pagi tu. Iya pemungkal orang belajar motosikal pagi tadi ku udah ngajar kereta. Nya cikgu bukai empu student udah bisi satu dua tiga empat empat iko kami dah aja. Satu dua tiga empat lima iko lah termasuk aku kami dah start ngajar pagi tu. Aku tadi tumu pukul tujuh laban aku ngajar uhh student Indonesia aku nya Mister Andri udah udah pulai udah pulai lalu datai siku motosikal tu uhh lagi aku badu ngajar uhh nembiak tu pukul lapan pukul semilan laban aku meri iya sejam. Lalu ngambi siku agi bos singkat din. Alai minta numur. Tukang meh tu ka meri tu selalu ka meri iya. Enda lama agi kami bisi sembiang je sembiang sembahyang besai. Udah meli garu udah ngumpul duit sida iya ngagai bala-bala cikgu. Aku pun bisi enggau sida meri sedekah ri nya kena sida meli uhh meli garu enggau pemakai. Enda nemu lah bila sida iya start sembahyang bedau sida iya madah tapi udah standby bebeli barang kena kami. Sembayang ku bisi dua kali ku udah enggau sida iya nungkun garu sembayang dia. Pagi tu dah panas pagi tu. Indu tu steady indu tu dah kediri iya. Memang tu ke test hari dua tu. Okey, bala madik. Bala followers ila kita betemu baru. Uh, ke diatu nak sigi konten dalam blitar aja lah. Jarang aku ngaga konten ba luar. Okey, ila kita betemu baru.